Короче, дуҫтар, һеҙ представляете ме? Бында вот, был беҙ ҡайҙа әле ул? Набережный нимә әле ул? В Нижнекамске, да, Удмуртияда. Ә, ошо что ли? Конечно. Был Удмуртия, что ли? Эйе. Короче, дуҫтар, беҙ Удмуртияла йөрөп ятабыҙ. И представляете ме? Удмуртияла мин үҙемдең шеф-поварымды осраттым. Әллә ҡайҙан өтәй күрештек. Удмуртияла! Короче, дуҫтар, беҙ бында бит инде алдыҡ экстремальный тур. Был первая остановка. Нижнекамские термы. О, хата шарай. Следующая остановка үҙем дә белмәйем какая. Һау булығыҙ. Подписаться итергә онотмағыҙ. Короче, дуҫтар, бында еще бар. Бына ошондай баня танк. Прикиньте, бына ошондай прикольненький ғына баня танк. Бында мин үҙем инеп ҡараманым әле, хәҙер эсенә инеп ҡарайбыҙ. О, заходите со мной. Короче, бында бына мейес, бында яғалар. Шунан һуң инеп китәбеҙ мунсаға. Блин, эҫе бындай. Вообще рәхәт. Бер кеше юҡ, прикиньте, ошондай мунсала. О, вот эҫе. Шәбәй. Кстати, бөтөн ерҙә таҙа. Бер ерҙә бысраҡ тапҡаным пока что. Короче, дуҫтар, бында вообще дофига всякие банялар, сауналар. Бына быныһы бер какой-то кедровая баня, бочка большая тип яҙылған. Тоже әйҙәгеҙ, минең артымдан инегеҙ. Бына ошолай инеп китәһең. Чуть аяғымды һындырмай. Бында, короче, дуҫтар, то же самое инде. Бөтөн территориялар дофига ошоно һымаҡ всякие бочка, банялар, сауналар, әллә 12 штук, әллә 20 штук. Короче, дуҫтар, еще вы представляете ме, бында бар ни төрлө-төрлө маскалар һәм скрабтар. Представляете ме? Бар белая глина, голубая глина, вообще буҡҡа оҡшаған сакская грязь, маска Клеопатры. Мин һыланым мынау сакская грязьды. Вообще пипец һап дуҫтар. Бля, мне бындай һаҡлыҡ еткән ҡара әле. Это вообще, что это такое? Ужас какой-то. Ой, блин, как будто пить голова. Ой, ужас, зачем я это делаю? Что это такое вообще? А, что это такое? А! Ой, что это такое? Короче, это был какой-то массаж. Какой-то странный. Зуб сығара, представляешь? Какой-то странный. Вообще капец. Я что сказал? Хочу ватрушек. А ты что напекла? Вот ешь теперь сама. Как смыть? Короче, дуҫтар, бында еще бар ошондай бочкалар. И бочкалар эсендә вообще йылы ғына һыу. Можно рәхәтләнеп бында кайфовать итергә. Еще бында бар йәш егеттәр. Бына. Бочка с йәш егеттәр менән бергә в комплекте идет, прикиньте. Альбертты юғалттыҡ, белмәйбеҙ ҡайҙа. Альберт, икенсе бочкала, икенсе ҡыҙҙар менән. Короче, дуҫтар, также бында, бына прямо шул термоның эсендә бар инде кафелар. Бер нисә штук, кстати говоря, бер нисә штук. Бына был бер кафе. Бында вообще тоже территорияһы ҙур ғына кафеның. И ашарға, кстати, выбор ҙур. Дуҫтар, был теге Радик Юлъяҡшиндың апайы голый йөрөп ята. Күреп ҡалығыҙ. Ҡасан һеҙ еще күрәһегеҙ Радик Юлъяҡшиндың апайын в купальнике. Башҡорттар купальникта йөрөмәй. Регина. Минеке тоже купальник. Минеке закрытый, һинеке открытый. Башҡорттар открытый купальникта йөрөмәй, Регина. Һин еще, һинең ағайың знаменитый, һин яланғас йөрөп ятаһың бында. На камеру позировать итте. Больше не буду. Больше не буду. Ҡарағыҙ, дуҫтар, башҡорт ҡыҙҙары ошайтып йөрөйҙәр. Бит әле ҡара, мин ҡулымды ҡуйған. Регина, күрһәт әле. Регина ла ҡулын мынайтып ҡуйып алған. Беҙ ошайтып. Әй, беҙ ошай ғына йөрөйбөҙ, между прочим. Потому что беҙ иптек ҡыҙҙар. Өт, Регина. Ҡыҙыҡ инде. Короче, дуҫтар, бына алдыҡ, ни, ошо кафела. Обедмы ул, нимәкәйме ул? Бына картуф, ниҙәр менән с грибами, кәтлит, шунан һуң ике киҫәк икмәк, и ошондай морс. И ошо блюдо барып баҫты өс йөҙ тәңкәгә. Өт, Альберт? Өс йөҙ тәңкә. Представляете, бына ошо бәләкәй генә порция и морс. Өс йөҙ тәңкә. И еще, дуҫтар, бында бар травяная сауна. И бында хәҙер буласаҡ какой-то бер массовое парение. Короче, бөтәһе лә хәҙер будет парить. Прикиньте. О, это что за Массажи делаете тут сколько? За 1500 рублей. Или долларов. Лучше долларов. Тысяча евро, что ли? Короче, дуҫтар, мына теге массовое парение тип яҙылған бит инде. Ошонда мунса эсендә туп-тулы кешеләр йыйылғандар ҙа бит. Шунан һуң бесән һалғандар ҙа, и мынау егет шаман һымаҡ веерҙар тотоп алған да, маҙ килеп, вееры менән һелпелдеге сығара инде. Бөтөн кешеләрҙе ошолай вееры менән ошолайтып элемәшләп сығара инде. Короче, бер какой-то бер шаманский штучка. Или, может, ошо бесәндең еҫе сыҡҡан тип нитеп йөрөй микән, белмәйем. Но бесән еҫе сыға, тәмле еҫтәр сыға, и эҫе инде. Но все равно беҙҙең мунса эҫерәк. Бында мунса слабенький ғына. А что вы делаете, молодой человек? Распространение пара, прогрев Ага. И? и все. И всё? Хватит. Ага. А сено для чего? Сено? Сено, аромат. Лечение дыхательных Әйттем бит, систем. Әйттем бит, короче, дуҫтар. Мына, если тоже һеҙгә шундай еҫтәр өйҙә кәрәк икән тәмле, ошолайтып мунсаға алып килеп бесән һалып ҡуйығыҙ ҙа. И точно такой еҫ сығасаҡ, как бында. И это будет называться массовое парение. Шуны белеп ҡуйығыҙ. Короче, дуҫтар, еще бында какой-то бер әллә нимәкәй бар. Был таш. И ул таш эҫе ошай процедураларҙан ошонда ошо ташҡа ятып, нитәһең, йылынаһың. Шап. Меня ҡара. Ой, еще. Ҡара, өс тюлень ҡояшта ҡыҙыныштыр. Ой, блин! Шерри тип атала. Шерри — это значит сейә. Сейәме? Сейә, сейә. Эйе, сейә, китайский сейә. Элек беҙҙең ауылда өләсәйҙең була торғайны сейә, ҡытай сейәһе. Беҙ шуны рәхәтләнеп ашай торған, хәтер тәмле ине. Вот, кемгә кәрәк китайский сейә с панорамными окнами, яҙығыҙ миңә, мин һатам. Мин представитель китайский сейә. Кстати, мына был егет беҙҙең гид, таныш булығыҙ. Сәләм әйт. Бөтәгеҙгә лә сәләм! Ул ҡот осто, ул Азат, Азат, ни, уфимский егет, оказывается, вот занимается шундай экстремальный турҙар менән. И представляете, мына үҙе апара, үҙе тоже шул ни, нимәне, группа менән йөрөй, һыу төшә рәхәтләнеп, маҙ килә инде. Ул, оказывается, представляете, мастер спорта по парашютизму. Прикиньте, короче, ул парашюттан уже 250 мәртәбә ырғыған. Ой, имеется в виду, самолеттан ырғыған. 250 мәртәбә ырғыған парашют менән самолеттан. Прикиньте, вот, он мастер спорта. Вообще, в основном, он занимается парашютами инде. И ошондай экстремальный турҙар менән заниматься итә. Беҙ хәҙер ҡайҙа китеп барабыҙ инде? Казанға? Казанда янда нимә эшләйбеҙ? Хәҙер, короче, гонка үткәрәбеҙ. Электрокартинг менән. Ага. Мощный, самый лучший, наверное, на радиусе 1000 километров картинг. Урамдағы картинг менән вообще не сравнится, вот прям ултырағыҙ, кайфанете, алар настолько крутые, настолько удобные, управляемые, прям кайф, кайф. Альберт һыямы картингы? Һыйҙырабыҙ, бөтөн сельсоветтегі һыйғанны. Красотка. А ты думала. Зато я очень красивый. Төкөрөктәрем хатта ағып китте. О! Ҡара хатта! Это вообще круто! Ҡара, Марина! Это обалдеть, вообще прикольная машина, прикинь, а? Это Кадиллак, китайский Кадиллак. Блин, что-то мин күтәрелмәй, походу. Нимә күләң? Һин әйттем, һин әйттем мин һиңә. Нимә әйттең? Бер арттан пружина ҡуйырға кәрәк, ҙур иттереп мынандай машинаны. Көлдөрмә, мин вообще тора алмайым. Хәҙер, подожди. Хәҙер, хәҙер, хәҙер. Сейчас. Раз, два, три, хәҙер. Прошел час. Ну, блин, хәҙер көтөп тор, у меня сосредоточиться надо. Не, походу, переснимать нужно. Алдай, алдай. Алдама, бля, ҡомға мин саҡ эшләнем, офигеть мин. Аҡсаны ашап бөткән бит. Вот һин бигерәк ей. Икәй! Блин, ну ни эшләттең? Шуның менән магазинға бар. Мә, блин. Кәрәкмәй. Ой, аҡсаны ашап бөткән. Вау, что за тачка? Ты что с моим мужем заигрываешь, коза драная? Все, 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 я... Давай езжай отсюда, колхозница. Чуть бармаҡ күрһәтмәм. Еле-еле. Короче, дуҫтар, беҙ килдек бында бер Казанский хәтәр ныҡ ҙур торговый центрға. Бында какой-то конференция, что ли, әллә нәмәкәй бара. Все накрашенные, красивые. И тут беҙ килеп индек, лохматые, страшные и голодные. Мин специально, дуҫтар, между прочим, шул Ҡазанға киләм тип, иртәнсәк таң тишегенән торҙом. Сәстәремә укладка эшләнем, тараным. Даже побрызгала бальзамом. В первую очередь бит инде беҙ барҙыҡ бит инде набережный Термаға. И мына опять сәсем лохматый, блин. Даже обидно. Короче, дуҫтар, мына йөрөйҙәр ошондай бәләкәй генә машинкаларҙа. Ана прямо уже трассала. Ҡалай шәп йөрөйҙәр, вообще капец, ҡурҡыныс, блин. А если меня собьют, если авария була, белмәйем, вообще ҡурҡыныс какой-то вид спорта. Короче, был теге как Формула-1 да һымаҡ мына йөрөйҙәр гоночный машинкалар. Трасса такая, между прочим, большая. И мына победителдәр ошонда торалар. Мына беренсе урын, икенсе урын, өсөнсө урын. Ҡарағыҙ, дуҫтар, бында бит сразу костюмдар бирәләр. Шул костюмдарҙы кейеп кенә һин йөрөргә тейешһең теге машинкаларҙа. Мына бында тора эленеп тора костюмдар, размерный рядтар S, M, L, XL, и мына 2XL. Мин мына самый ҙурын 2XL-ді алдым. Кейемдең өҫтөнән кейергә тейешһең. Блин, что-то был 2XL-ға оҡшамаған ул. Нет, не, не лезет. Я вот так буду кататься и больше. Ну что, девчонки, готовы к гонкам? Наша команда победит! Да? Да. Да! Где командный дух? Что такое? Да, да. Конечно, мы команда. Все, наконец-то. Меня костюм таптылар, дуҫтар. Давайте сделаем фото вот так. Мы легендарные гонщики Формула-1. Милька, Пилька, Колбасилька и Альберта Шумиха. Мы сейчас покажем этой команде, итальянской команде, кто здесь главный на трассе. С нами шутки плохи. Мы асы, профи. Да, Альберт Шумиха? Да. Не бойся, Азалюшка. Все нормально будет. У тебя есть шлем и шапочка Не надо бояться. белая. Машина номер 4, можно заходить. А, нет, не лезет мне. Нет, мне надо большой. У меня голова большая. Фу, потом воняет. Короче, дуҫтар, шлемды кейгән һаҫыҡ еҫтәр сыға, потом воняет. Наслаждайтесь игрой. Остальное за нами. Мин беренсе урында. Мин вообще как Шумихер һымаҡ гонять иттем. Шулай Шумихер да. Альберт анда такой сидит. Такой. Мин арттан күрһәм Альбертты ҡара ҡыҙыҡ уже ултырғанда. Арттан ҡараһаң уже толстенький ултырған и уже ҡыбырлап китә. Ашҡына ғүмер туҡта саҡ ҡына. Бергә йәшәгән дуҫлар хаҡына. Ашҡынып ғүмер зая үтмәһен. Иманым беҙҙе ташлап китмәй. Наконец-то, дуҫтар, беҙ туҡтаныҡ ашарға. Беҙҙең гид Азат әйтте, что мына ошо кафе Исфара, хәләлный кафе, хәтәр ныҡ тәмле тине, хәтәр. Бешергәндәр тине инде. Хәҙер ышанып ашап ҡарайбыҙ. Дегустация, дегустация. Дуҫтар, ҡарағыҙ, бындай лаваш. Лаваштары, кстати, свежий. Наконец-то, дуҫтар, ни, хоть бер кафела свежий икмәк бирҙеләр. Порциялары ныҡ ҙур, һәйбәт. И ни, пловтары, кстати, тәмле, дуҫтар. Вообще, узбекский кафеларҙа пловты ныҡ тәмле бешерәләр, между прочим. Или мин ныҡ асыҡҡаным, или ныҡ тәмле була бешергәндәр. Или два варианта. Мин ныҡ асыҡҡаным, и улар ныҡ тәмле бешергәндәр. Там нимә? Вообще. Шашлык из чего? Баранина. Ҡая ҡуята? Это. Ух ты, дуҫтар, ҡарағыҙ, бындай смачный кусок. Рәхәтләнеп тороп Альберт шашлык ашай. Һуған менән прямо бәрә. Һуған ашайһың, а так эргәмдә килеп йөрөмә. Һөйләшмә минең менән. И не дыши на меня. Короче, дуҫтар, я знаю, что мне будет плохо, но мин еще заказать бына дүрт манты. Представляете, мин? Ҙур порция плов ашаным, хәтәр ныҡ тәмле булды. И хәҙер хочу попробовать ни, манты. Манты что-то без әллә нишләп бөткән, туралып бөткән, что ли. Ҡаймаҡ ҡалғандар өҫтөнә и зелень. Оказывается, был кафела ни, уйгурҙар хужа икән. Уйгурҙар тигән нация ишеткәнегеҙ бармы? Вот шулар, оказывается, был кафены тоталар. Һәр уйгурҙарҙың мантыһын ашап ҡарайбыҙ. Дуҫтар, әйтәйем нимәкәй, ҙур мантынан бит ошондай өс кенә киҫәк ит сыҡты. Прикиньте. Ҡалғаны весь һуған. Ну тәмле. Лучше манты здесь не брать. Ит вообще әҙ. Вообще әҙ. Ныҡ күп һуған и все. Һуғанды от души елемәндер. Һуған дешевый бит. Короче, дуҫтар, беҙ килдек бына Neofly аэродинамический комплексҡа. Бында беҙ осабыҙ аэротрубала. Только, дуҫтар, белмәйем, вообще мин ныҡ күп ашаным, это я боюсь, что меня вырвет ул аэротрубала. Прикиньте, мин осоп китеп барам, без мантыларым, Аллам һаҡлаһын, конечно. Короче, Пума, бына, дуҫтар, смотри, у меня бына даже ҡарағыҙ, бына ошондай кроссовкалар, бына. оригинальный Пума. Бының даже пумаһы йыртылып бөткән, пумаһы. Да. Ты иксел, что ли? Ҡахуяк, не? Ну, у тебя эска? 43. Вот, короче, ҡарағыҙ, дуҫтар, теҙелеп тора обувьтар. Ладно, обувь Бөтөн размерҙар бар. То есть поверх ног, штанишек, украшения все снять, все из карманов убрать, кроссовки максимально туго шнуруем, внутри кроссовки на разовые носки одеваем поверх своих, и внизу установки есть резинка, она поверх обуви. Все. Вообще ничего не поняла. Вот на видео пересмотрите. Так быстро говорите. Короче, бына, дуҫтар, бирҙеләр ошо ни? Кроссовки, комбез. А шлем? А что, шлем не дадите, да? Зачем? Не надо? А если... Наверху, наверху, потом. А, потом. Сейчас инструктаж, Вас не жалко сейчас так? переодеваемся, сейчас. Бөтәһе лә әҙер, дуҫтар, бына теҙелешеп ултырғандар, опять-таки костюмдарҙан. Альберт бер үҙе генә ултырған был ото всех. Космонавты. Очень страшно. Поближе. Раз. Стоп. Вот так. Да. Падай ко мне. Ручки, голову выше. Сразу смотрим прямо вниз, не смотрим. Прогнулись в тазу. Чего вы над ним смеетесь? И все снимает, блин. Чуть-чуть повыше голову. Все, прекрасно. присаживаемся. Так, сейчас руки поднимите полностью, прям полностью. И вот так в тазу сделайте. Где тянет? Короче, дуҫтар, бына ошо аэротруба бит инде, был стеклянный. Мин үҙем һеҙгә хәбәр һөйләйем, ә үҙем бер нәмәне ишетмәйем. Ана күрәһегеҙме, ана унда аҫта сетка металлическая. И шунан аҫтан бара поток воздуха. Ширинаһы где-то өс метр. Бына бында беҙҙең массажный креслола ята рәхәтләнеп тороп. А беҙ, значит, бында аҫтыбыҙға ебәргәнсе ҡотобоҙ осоп йөрөп ятабыҙ. Оттягиваем ухо и вставляем берушу в ухо. Угу. Мастер-класс по берушам. Потом сверху одеваем шапочку. Вот так, вот так, вот так, вот так. Профи. Зато я очень красивый. Короче, бына, дуҫтар, Альбертты ҡарағыҙ, ул тоже кейеп алған үҙенә. Шапочка ошондай. И уның ҡолағына тоже тыҡҡандар йәшел беруши. Йәшел беруши тығырға обязательно, дуҫтар. Беҙ вообще бер-беребеҙҙе абсолютно ишетмәйбеҙ. И бына хәҙер кейҙерәләр беҙгә ошондай шлемдар. Короче, бында мин ошо тора. Ҡарап торалар мониторҙан, весь тикшереп торалар. Теге аэротрубаның. Бына бында вход, дуҫтар. Прикиньте. Ул даже беҙҙе подбадривать та итмәй. Беҙ бер нәмә лә ишетмәйбеҙ там Давай, уже. Давай. Ятҡан да рәхәтләнеп ята. Вручил нас в руки инструкторов других, и все. Представляете мы? И нимә беҙҙе подбадривать итмәй. Посмотрите на его такое лицо, которое не подбадривает нас. Что скажешь в свое оправдание? А? Я на вас в суд подам. Альет. Короче, Альберттың шлемын миңә кейҙереп ҡуйҙы. Давай. Держи. Еще, еще. Ой, стойте. Ну. Оттягивай. Застряла в шлеме. Если что, болгарка есть. Ну, О, боже разобралась. мой. Если не получится, то грустно. Нет. Все, окей, убираем. Пока присядьте, сейчас разберемся. Сейчас разберемся. Вот какой-то бер күк төҫтә толпы. Мотоциклетный шлем его. И какой-то бер странный очки кейҙереп ҡуйҙылар. Это что такое? Смешно, но жестко. Острый. Че вы курите? Так. И снится нам не рокот космодрома, не эта ледяная синева, а снится нам трава, трава у дома, зеленая, зеленая трава. Притяжение обогнав, ты не просто обезьяна, ты обезьяна-космонавт, космонавт. Без страховки и стоп-крана ты обезьяна-космонавт. Ты что такой грустный? Тебе понравилось? А? Короче, был егет 16 йәш. Первый раз. Короче, прирожденный аэротрубачист. Это тоже девушка первый раз. И у нее тоже с первого раза получилось. Тоже аэротрубачист. Страшно было? Очень. Азалия вообще пересралась. Ей очень страшно было. Тебе понравилось? Виктор. Как летают? Расскажи. Каждая 1,5 минуты, два захода. А меня 1,5 минуты вы не делали, я считала. 7 секунд было. Я только расслабилась, они меня вытащили. В смысле 7 секунд держали где? Ну, я тут за Антине ушла, меня, смотрю, уже вытащили. Вас 7 на 7 секунд. секунд меньше, получается, отлетали. Следующий заход давайте будет минута 37, договорились? Конечно. Мимо белого яблока луны, мимо красного яблока заката, облака из неведомой страны к нам спешат и опять бегут куда-то. Облака, белогривые лошадки. Беҙ отказаться иттек Альберт на второй раз летать. Второй раз Азалияға бирҙек ваҡытыбыҙҙы. Можно свое время отдавать, если ты не можешь летать. Ощущения, конечно, обалденные, но прямо весь тән һыҙланып ҡуйҙы лично. Как Миләүшә летает прям. Тимәк, до первого раза нормально. Он у тебя учился, походу. Вот это круто, это вообще мега крутое шоу, дуҫтар.